Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di awe, djasabra dia dos di mei di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo. Pero tambe nos tin señor Maharu Iseña kende lo bai kompartí informashonnan sumamente importante pa nos komunidat. Manera semper nos ta kuminsá promé ku dòkter Izzy Gerstenbluth kende lo duna un rekuento di e último desaroyonan di coronavirus den nos pais. Dòkter? Bon dia, señor Figueroa, masha danki pa introdukshon. Shon tur, bon dia. Felis djasabra, felis weekend di antemano. E lokual pa lokual ta toka e sifranan mi no tin masha kos nobo di bisa. Nos tin ketu bai dieseis hende ku ta a tèst positif na Kòrsou, ketu bai ta diestres a rekuperá, anto nos tin unu ku nos ta vòlg na kas, un hende ta na hospital i unu manera ta konosí lastimamente a fayesé. Lokual si mi ke hasi ta anto por ta ta kai den ripitishon atrobe, pero sinembargo mi ta kere ta importante pa bolbe mustra riba esei. Mi ta bai hasi uso di un par di slidesnan ku mi a mustra den pasado kaba. Anto dikon mi ta hasi esei? Paso ke tu bai naturalmente hende ta anshá, hende ke bai bèk e e normal tan Tantu ku normal ta posibel, no ta si sa, tambe nos ta bisa basta tempu kaba ku normal posibel lo no ta e asuntu awor aki. Anto pakiko esei lo mi mustra riba e slide, anto hende ta anshá nan ke pa nos habri pa kaba ta hasi pregunta dikon esaki si a habri, esaya no a habri, etcetera. Anto lokual ta purba di splika ta Kiko ta pasa si bo relahá muchu, si bo bai muchu lihé, si bo habri i laga tur hende pareu bai riba kaya, tur hende pareu bai bèk tuma nan manera ku ta biba, nos ta bai bèk na dje manera ta ta muchu lihé. Anto mi ke referí na lokual a pasa na Singapore, lokual a pasa na Hapon, Kaminda nan ta tine bou di kòntròl den sierto lugánan, anto a habri muchu lié, anto esei a kousa problema. E grafik ku bos ta mira aki ta tur e tresnan ku mi ta mustra ta esunnan ku no a mustra kaba. Lokual bo ta mira ta olanan ta bin. Despues di tempu nos a pasa dor di promé ola, nos a logra, sperando di a logra di ten'é abou, ku e no ta surpasá e liña di stiplijn ku bo ta mira ku ta korá ku ta bo kapasidat médiko ku bo tin mester di si tin kos ta bira pió. Bo a logra ten'é bou di esei. Esei ta lokual nos ke. Pero bo tin ku tene kuenta ku henter mundu, no Kòrsou so, pasobra e vírus ta sigui sirkulá, anto pasobra juist nos ta tene afó, ku esei ke men di ku ketu bai nos no tin imunidat, ke men di ketu bai nos ta vulnerabel pa si e vírus bin bèk nos pais, nos por bolbe haña brote, nos por bolbe haña outbreak, anto lokual nos no ke Ta e ora e bolbe bai hasi tur e kona ku nos a hasi e bia aki pa kuminsá for di nobo. Bo mester tin sòrgu pa e kos ei no ta surpasá bai pasá bo. Por ehèmpel, lokual bo ta mira den e siguiente slide. Den e siguiente slide bo ta mira, okey, e ola a keda bou di e liña di e kapasidat médiko, pero si bo bai bèk hasi komo si fuera nada un pasa, E por surpasá e kapasidat médiko atrobe si bo no tuma medida. Lokual si ta hasi, si bo ta bezig di tuma medida, bo ta purba buy time. P'esei bo ta mira e e e e pida ta un tiki mas largu entre e dos olanan. Pero e echo di e olanan, esei ta importante, ku bo sa ku bo no ta kla. E hende ku ta pensa bon ta kla, no tin hopi kaso, ban hasi normal bek atrobe. That's not the case, shonnan. Kòrda ta yega un momento kaminda nos ta bai habri nos frontera bek. Ke tu bai poko poko, tin hende ku ta bin bek, ta hendenan ku ta traha den kuido, otro hendenan ku ta pa sierto konan esenshal nan tin ku bin. P'esei nos a buta e regla pa nan ta den karantena pa dieskuater dia, anto karantena obligatorio e biaha aki. Anto ta dikon? Pasobra nos sa ku nos a keda vulnerabel ketu bai. P'esei, lokual nos a purba hasi den último tempu ta juist, manera bo ta mira riba e gráfiko aki, alsa bo kapasidat médiko mas tantu ku ta posibel pa e ora i si ya kaba bin un di dos ola, bo tòg por keda akapar'é, bo por keda bou di dje pasobra bo a als'é. P'esei ta tin krítiko tambe di kon a bin hende di Merka pa yuda etsetera. Nan ta biniendo bèk pasobra esei ta un randvoorwaarde, ta un pre-rekisito pa bo tin èkstra personal in the backlog, ke men ku bo tin nan prepará, bo tin nan den bullpen so to speak, pa si akaso tin mester di dje, si bo haña un di dos ola ku bo tin e kapasidat prepará pa e ora no buta bo bèk fe kaminda nos a bin for di e lockdown etsetera atrobe. Manera a bisa for e kuminsamentu e idea juist ta pa bo hit duru, bo dal duru, sòru pa e no hasi bo hopi daño den términonan di drama humano, plus e no bo sa ku e lo tin un efekto riba bo ekonomia, riba trabou di hende. Sí, nos sa, anto e embergadura lo ta pisá pa basta tempu, pero si bo dal duru awor aki, esei ke men di tambe ku bo a kumpra tempu pa bo mes pa por bin bèk mas lihé tambe. Anto esei ta juist lokual nos ta hasiendo. Ke men, pasobra nos ta bai un tiki kouteloso, e bin bèk, e ta bin. Nos ta kere den kareda di otro siman lo ta asina leu. P'esei mi a mi mes a bisa poko dia pasá, nos ta mek riba dia diesun di mei. Riba diesun di mei, esei ta e dia ku nos ta mek riba dje, ku e ora ei mayoria si no tur di e e e hendenan ku ta traha e e ramonan di trabou, e instansianan ku tin mas di habri, ku nan por. Esei nos ta mek riba dje, pero nos ta bai ku koutelo. Anto e koutelo t'ei pa e motibu di e olanan, pa purba van e òp, pa no bai deskabeyá, pa no bai muchu duru haña bo den e situashon ku bo a haña na Singapore ni Hapon. Kòrda bon kiko a pasa einan. Ta tin pockets, ta tin gruponan ku no a sali afó. Por ehèmpel, hendenan indokumentá, hendenan pa motibu òf otro no a bin seka nan dòkternan si ta tin malesa, Si a transmití e malesa bou di nan, anto una bes bo habri e pais, di repente esei a kousa un problema, anto a krea brotenan di nobo. Wèl, esei ta e konan ku bo tin ku akapará p'e aworakí pa sòru ku bo ta tèst juist den e gruponan ei, gruponan vulnerabel. Prepará bo gruponan vulnerabel mas mihó. Kiko esei ke men di? Por por ehèmpel, bo hende grandinan ku ta ta haña kuido na kas, bo hende grandinan ku ta den kas di kuido, pa wak kiko nos por hasi pa sòru pa si un hende bin bishitá nan pa nan no infektá nan. Pasobra juist e grupo ei ta mas vulnerabel. I tambe pa nos bai den nos komunidat mas mihó pa buska hende ku por kore riesgo ku no a bin serka dòkter pasobra nan tin síntoma. Wak kiko nos por hasi pa detektá esei mas mihó ku ta posibel pa purba evitá e brote ku ta bin un ola ku por bin despues ku en todo kaso e no ta muchu haltu, no muchu grandi pa nos ku nos por maneh'é. Esei ta e kona ku nos ta hasiendo awor aki. P'esei nos tin ku bai poko poko, p'esei nos ta habri stap for stap pa duna nos un chèns pa evitá lokual juist a pasa na Singapore i Hapon. Mi ta spera esei ta duidelijk, mi ta konsiente ku mi ta ripintí mi mes hopi, mi ta spera ku esei ta yuda solamente pa komprenshon di mayoria hende pa purba splika dikon ta nesesario, dikon nos a skohe pa hasi sigui e senarionan manera nos ta hasiendo ei. Mi ke lag'é na esaki, mi ta kere señor Maharu Isenia tin kosnan sumamente mas importante di bisa, anto mi ta deseá tur hende un bon fin di siman i laga nos keda safe i salú. Danki Dòkter Gerstenbluth. I manera ta konosí kaba, nos ta bai haña informashon kompartí dor di señor Maharu Isenia, kende ta direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Señor Maharu Isenia, por fabor. Danki señor Figaroa i danki tambe na tur ku ta sintonisá nos via di bo kanal di preferensha. Ta asina ku manera dòkter a bisa kaba, en bèrdat e ta keda ripití hopi bia e importansha dikon nos a tuma tur e medidanan ku nos a tuma. I ami na mi turno naturalmente ta trese e balansa ku netamente nos ta papia di dje pa algun dia kaba si no ta pa un siman riba e balansa ku gobièrnu bin ta tuma den aparte di bo tin e reto pa bo atendé Ku e Covid diesnuebe bo tin tambe e reto ku bo tin ku habri bo komunidat bèk tiki tiki, esta deeskalashon di e medidanan. Mi kier a pasa riba esei tambe awe un ratu, pasobra ta asina ku pa djaluna próksimo atrobe nos ta ban sigui deeskalá manera Minister Presidente a trese dilanti kaba djaweps último, esta dos dia pasá. Ta asina ku riba e portada nos por wak awor aki ku nos a yega na fase sinku, ke men djaluna próksimo Nos yega na fase sinku di deeskalashon. Anto e kímika men ke esaki kaminda ku klaramente for di 28 ke men aki nan nos por wak e plachi total kaminda ku nos ta mustra ku nos a kana diferente fase ke men di kiko a sosode na e parti anterior ku ta e introdukshon di toke de keda kaminda bo ta wak ora 28 di mart nos introdusí e toke de keda. Riba 30 di mart e introdukshon e introdukshon di keda kas ke esei ta nifiká loke nos ta bisa na ingles e shelter in place ke meni ku tur hende tin ku keda kas durante di dia normal. Introdukshon di plachi di dia a sosodé 2 di aprel. Introdukshon di mantelzorg tambe e orario ku nos a introdusí di seis pa nuebe i tambe e parti atardi tambe a keda introdusí 2 di aprel. Na fase unu nos ta wak kaminda ku tiendanan di salú por a habri, ke manera ki nos a hasi ya kaba nos a kuminsá atendé ku e deeskalashon ku a sosodé for di met aprel. Anda kinan tur bia nos ke para ketu riba dje pasobra e motibu ku nos por a kuminsá for di met aprel kompará ku hopi pais, sea nan ta paisnan ruman òf otro paisnan den regio òf na mundu, ta netamente dor di e maneho ku gobièrnu a bin ta hiba pa atendé ku e covid 19 ku ta pone ku nos por a kuminsá deeskalá. Pero un bia mas, poko poko pasobra ainda nos no a yega. Loke nos ta wak tambe ta fase tres, kaminda dos ku tres, akinan nos por wak e ora ku tienda di buki, material pa ofisina pa entregá a tuma lugá, e hardwarenan, tambe kompania di bende drecha computer y telefon. Y fase tres nos por wak con restaurantnan, benta di servicio y drecha tayer a habri y tambe e truck y pan. Na fase cuatro cu cinco nos por wak e ora con restaurant un biama nos a sigui deescala e medidanan ayina caminda cu hende por a core bay na e restaurant pero ricibi e servicio na nan auto, mesun cos cu truck y pan y hardware den e caso aki nos a habie full pero cu tin cu cumpli cu e mesun reglanan cu Supermerkadonan ta kumpli kuné. Den e kaso di fase sinku, anda ta esaki ta esun ku ta sosodé djaluna próksimo, ku ta e wasarèt, dry cleaningnan, benta i reparashon di piesa di vehíkulo, aparatonan eléktriko i elektróniko i tambe kompanianan di laba outo. Pero ta bon pa para ketu un ratu riba e echo ku naturalmente apesar di a logra hopi, ainda falta poko, ainda falta, ke men poko poko nos ta bai yega. Anto dikon? Pasobra nos tur ke pa tur hende bai nan trabou bèk, natural. Pero nos ta hasié na un manera responsabel. Pa aweró nos no haña nos ku coronavirus di gòlpi bèk. Anto esei ta netamente loke dòkter Ezi Gerstenbluth a trese dilanti. Anto ta hopi importante pa nos para ketu i kòrda tur hende banda di bo sintá. Apesar di a logra hopi, ainda falta. Poko poko nos ta yega. Fe ora nos yega fase sinku di deeskalashon, esei ta nifiká, esei ta mustra kaba ku poko poko nos ta yegando na e punto ku nos ke yega. Pero mesun kos ku nos ke pa tur hende bai trabou bèk, Tambe nos ke para ketu riba e echo ku nos ta deeskalando nos medidanan, no pa motibu pa nos subi kaya ainda sin kumpli. Ke meni nos ta, nos ta, e echo ku nos ta deeskalando nos medidanan no ta motibu pa nos subi kaya ainda sin kumpli ku e reglanan di toke de keda. Pasó, esei ta alsa e risiko ku nos ta introdusí coronavirus di gòlpi bèk. Nos a sakrifiká muchu kaba pa nos faya tòg. Nos komo komunidat, pueblo a demostrá di no a faya den esaki, ta p'esei nos por a yega asina leu ku ya kaba nos ta na fase sinku di deeskalashon di e medidanan. Awor ta hopi hopi yammer, hopi laf ta ku netamente awor aki nos ta ban falta tòg ku e reglanan di deeskalashon pa falta di pasenshi, anto ta resultá e ora ei ku nos tur e sakrifisionan ku nos a hasi anterior ta pone ku nos a faya tòg. Finalmente, mi ke pasa dor di un anunsio tambe èkstra, ku ta anunsio number 41, ku ta papia un yamada ku ta bai na tur agrikultor, piskadó i kriadó di bestia ku ainda no tin eksonerashon. Akinan nos ke para ketu riba e echo ku bo por pasa na bentana di AVB pa yudansa pa hasi petishon. Bentana di AVB ta habrí di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa djedos or di mèrdia. E motibu ku ta pone ku e ta habrí tur e dianan aki pero parti mainta so, ta pasobra ainda e plachi di dia ta keda konta. Kiben si bo tin un eksonerashon kaba, anto ku tin e QR code riba dje, kiben e barcode riba dje, konta e mensahe aki ku e no ta konta pa bo e ora. Kiben e mensahe aki no ta konta pa bo den e kaso aki. Ke men di mi a pasa e ora den e puntonan, anto mi ta nos mi ke men naturalmente nos tambe ta sigui tur e e medianan di prensa etcetera ke kos. Gobièrnu no ta asina ku gobièrnu ke bai drai un desishon bèk. Un bia mas loke nos ta pone énfasis riba dje ta ku si yega asina leu ku nos tin ku bira e desishonnan bèk pasobra nos mes komo nos komunidat no ta kumpli ku e reglanan, lastimamente nos tin ku hasi esaki. Pero ta p'esei nos ta bisa hopi bia, laga nos no hasié. Laga nos, nos, nos sa mesun kos ku nos a mustra pa shete siman kaba ku nos ta hasiendo e hopi bon, ta p'esei nos yega na e punto ei, nos ke enkurashá tur hende tòg pa por fabor ban sigui hasié. Awor aki, naturalmente nos ta bai konosé e normal nobo ku tur hende a bin ta papia riba dje, enton unda e normal nobonan ta ku nos tin ku kumpli ku reglanan di distansha físiko. Di un meter i mei pa dos meter, pero tambe ku nos tin ku kumpli ku e reglanan di higiena na un manera muchu mas estrikto, di manera ku tòg nos por mantené nos pais habrí bèk sin kita ku den futuro por ta, manera dòkter a bin ta splika kaba, dor ku nos ta papiando kinan di gòlven, ke meni ku e e situashon por surgi bèk atrobe, ku den futuro por ta nos ta yega ku nos tin ku drai sierto desishon bèk netamente pa salú públiko di nos tur. Danki un bia mas pa sigui nos awe via di no relato diario. Danki señor Maharo Isenia, director di Directorado di Comunicacion y Informacion di Gobierno di Corsou. Danki tambe na dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiologo. Y di e forma ki nos yega na final di nos relato di dia of sesion di informacion relaciona cu desaroyonan rondó di coronavirus pa awe. Mi kier a kòrda tur hende ku bo por yama e number 93 20 pa si dado kaso bo tin pregunta òf inkietut over di kiko bo tin ku hasi relashoná ku coronavirus. Tambe bo tin ku sigui nos riba nos retnan sosial www.gobierno.cw, riba Facebook Gobièrnu di Kòrsou i tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp 5640440. Por último mi ke kòrda tur hende ku ta sumamente importante pa no aglomerá durante di e oranan di anochi, lokual ku den momentonan aki no ta permití. Si tòg bo mira òf opservá hendenan ta agrupá huntu hopi, yama nuebe dieshete, polis lo aktua rápidamente. Esaki ta pa nos tur su bienestar. I no ta keda mi nada mas pa invitá bosonan pa bole sintonisá nos atrobe mañan n'e mesun orario mitá di diesdos. Pasa un bon atardi.